kemarin suruh ngomong gitu kan. Saya pengen dengar sebenarnya, tapi karena dipaksa saya cuma nanya simpel aja. Mas Slamet Jenggot dekat betul dengan Mas Iwan. Artinya setiap syair-syair yang beliau buat itu pasti tahu maknanya. Termasuk tadi lagu yang tadi itu, nyanyian jiwa haruslah dijaga, kata mata hati haruslah dirasa. Banyak warna sebenarnya. Kenapa kok Mas Iwan ngambil biru? Padahal kalau kita urut dari Sabang sampai Merauke Nusantara ini, itu kan jamaahnya hanya dua, jamaah Nahdlatul Ulama sama jamaah Muhammadiyah. Dan dua jamaah ini benderanya sama-sama hijau. Kenapa nggak ngambil warna hijau gitu? Hijauku gitu. Jadi saya agak kegeeran ini, maksudnya apa itu biru. Udah itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum.